Kardom don atum. Puthot nanglitum aphan video mesen nangselam pithulo. Lapen pini video labangke ilitum kachini mate karju kenangsot Kheroni alam lapen inut Mona Chauhan pu. Alangli ka video selam bomlo kedamtang penta. Sita ako non video kimi selam thulo don atum. Lasi nanglitum asapso arjutom tha Karbi atum aphan kopi pisi kipu ma. Ante video le pangcheng phin. Lailo don atum. नमस्कार, प्रणाम। त का हाल बा भाई लोग? आशा करतनी बढ़िया होई। Nanglang plot nanglang rot titi. Alang अच्छा, ना, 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 तो हम असम खैरानी चारअली कार्बी आंगलोंग मिकिर हिल्स के बात करत हनी। तो कार्बी भाई, ahokpet ke, kardom। Bihari भाई, राम राम, जय श्री राम। त का हाल बा? इविक्शन होई कहिया? ई हमरा के कोनो न्यूजे देखे के नइखे मिलत, ना फेसबुक पर, ना इंस्टाग्राम पर, ना यूट्यूब पे, ना ट्विटर पर, कहीं मिलते नहीं। आखिर जोही त कहाँ जोही? सुननी कि 9 तारीख को होई, त 11 तारीख के, 12 तारीख को, ये सब कहिया होई, समझे नहीं क्या हुआ। कार्बी भाई लोग, आप लोग हार मान गए क्या? अब इविक्शन नहीं होगा क्या? सिक्स शेड्यूल जो बता रहे थे, autonomous council, council order दिखा रहे थे, supreme court order दिखा रहे थे, करो ना यार इविक्शन। हमको दिल नहीं लग रहा है अब असम में, दिल, मतलब, असम में दिल रख रहे हैं, कार्बी आंगलोंग में अब दिल नहीं लग रहा है। अब इविक्शन करो यार, जल्दी जल्दी करो इविक्शन, सरकार से कुछ मुआवजा मिलेगा, मैं जाके दूसरा जगह घर बना के रहेगा। लेकिन इविक्शन करो यार, इविक्शन करने से तो सरकार मुआवजा देता है। हमारा कच्चा का घर है, कच्चा मिट्टी का घर है, सरकार पक्का बना के देगा। आप करो इविक्शन यार, हमको क्या। Amonit aphan ketheklong pen ining var-ui titi. Video selampo Karbi atum aphan kiputot. Karbi atum le lapuson a video selam bom te Tuliram arideng penta jail le dam nang aphong aphong po don atum. Sita laso amonit aphan kopisi kelang ding mati Karbi Anglong songja an ke-ong songja potu. Ladak lo kechokche ke Karbi atum keremji angthek ke kaiketa Karbi an chelang thekthe. Karbi le lason a video selam asonte nep-et pole. Lason alom kipi ajoksi non Kheroni ta chonche arni hesi Karbi tangte Karbi pu a-meeting kebidam. Mate kachesong amei kebidam. Sita non bang video puthot selam thuphit lo ke don atum. Karbi konat lo dak eviction klem unlang. Tuliram klem unlang mada. Lapu cholo don atum Karbi atum ke lasi kopima keklang kopima kaselamji aporsi nangthan bompo. Karbi भाई लोग, आप लोग हार मान गए क्या? अब इविक्शन नहीं होगा क्या? सिक्स शेड्यूल जो बता रहे थे, autonomous council, council order दिखा रहे थे, supreme court order दिखा रहे थे, करो ना यार eviction. Nanglitum a video kecheng pen kejut an lang thornon. 1.30 minutes ansi alangli selam chot. Laso adim along kopilo ilitum aphan nangkipu ke. Karbi atum remdetlo ma, eviction klemklelo ma. Nanglitum Sixth Schedule pusi kachipu, Autonomous Council pusi kachipu. Sita eviction klemkledet, klemnon pusi bangke nangkeputhu don atum. Bang thang kamatha kesung ave alam bangke ajaga do mati dak kali ke. Alongle do aphelang do ke bang ha Bihar. Non jongsi Karbi atum me dak pen le kedamlo pulote konatlo damthai avelo. Bang akeng pak arum lo dodam nangpo don atum. Non bangke laso Karbi Anglong along nangdodun kok a Bihari atum aphanta ilitum si kaphere thu neng don atum. Lasi ili Karbi atum kopilo chipudunji non ason ke kechokche tai methang. Chetherak nang ta non dai methang lo don atum. करो यार, एविक्शन करने से तो सरकार मुआवजा देता है। हमारा कच्चा का घर है, कच्चा मिट्टी का घर है, सरकार पक्का बना के देगा। आप करो एविक्शन यार। Karbi atum bang eviction si klem serang-on pusi nangputhulo don atum, athe ke bang dak pen damjui pusita hapu ke Bang hem keme si bang sorkar pensi kekim pithui. Ilitum eviction, Karbi Hijan aphan eviction keklem ta thekdun longbomlo, kopilo lahatum aphan kekimpi ke, hem kimpilo ma, sakuri pilo ma. Sita bang ke kali, ladak pen damjui pu sita bang ajaga do, hadak bang longle thik piji, hem ta bang kimpi thui, bang edon pen ko-an alakh ne bang poisa ta piji. Sita kali Karbi Anglong ke non apor ke Karbi Hijan ta kachetherak nang ta dolo. Lapen kerem angthek ta nangklangdaklo. Atheke Karbi Anglong netum laso Kheroni along kachesong pusitame ajak dingkluilo. Ningkan isi ta dothu pu he. Sita akam bang nelitum bang pachun thekthedetlo lapen chesong pusita non ephong kachesong damthu ajat puta therak thu memelo. Atheke la non ruling bom along keklem kedam la arpu themu chotchot atum ta keklem kechokche ajoklo don atum atheke. Lasi a video bang pading unang nelo don atum. Lapen neli channel tame subscribe non, subscribe le atum dolang pote, lapen like, comment ta pinon, lapen laso video jongsi nanglitum Karbi Hijan chinghon duk pulote, angton a Karbi rat ta papalang na, share tha. Ante kardom dome thakme sophanta.